Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Nilam Abbas, A3 Prodi Keperawatan. Di sini saya akan menjelaskan soal batuk efektif dan metode pernafasan dalam. Nah, apa itu batuk efektif? Batuk efektif adalah metode batuk yang paling benar, di mana klien dapat mengeluarkan energi serta dahak secara maksimal. Bagaimana cara melakukan teknik nafas dalam? Pertama, letakkan tangan pada ulu hati, tarik nafas dalam melalui hidung secara perlahan, pertahankan bahu tetap rileks, dada bagian agar tidak bergerak, dan biarkan rongga perut bergerak naik. Keluarkan udara secara perlahan melalui mulut dan menguncupkan bibir. Lakukan 3-4 kali. Pada tarikan nafas keempat, keluarkan nafas secara maksimal. Tarik nafas secara maksimal, tahan sampai 3-4 detik. Keluarkan udara secara perlahan melalui mulut dengan menguncupkan bibir. Ulangi 5-10 kali, lakukan sehari 3-4 kali. Bagaimana cara melakukan batuk efektif? Posisi duduk bersandar dengan leher sedikit menunduk. Lakukan teknik pernafasan dalam. Pada tarikan nafas keempat, tahan nafas dan lakukan batuk 2 kali, kemudian keluarkan nafas perlahan melalui mulut. Pada bagian kelima, lakukan batuk bersamaan dengan mengeluarkan nafas. Lalu kencangkan otot-otot perut saat batuk. Yang terakhir, ulangi 5-10 kali. Lakukan 3-4 kali sehari. Sekian dari saya soal batuk efektif, dan mohon maaf bila ada salah-salah kata. Dan juga di sini saya mengucapkan selamat ulang tahun kepada Universitas Pembangunan Indonesia. Semoga lebih berjaya dan menghasilkan anak-anak yang berprestasi serta dapat membantu banyak orang. Terima kasih.